Me läheme stiil selle sünnipäevale, kus mitte üksnes ei maitstud kooki, vaid koogikestest oli inspireeritud ka Tallinn Dolls'i sünnipäeva kollektsiooni üks osa. Moebränd tähistas oma teist tegutsemisaastat. Seekordne Tallinn Dolls'i looming oli varasemast veelgi muinasjutulisem. Kolmemõõtmelised kaleidoskoopkostüümid, valgel siidil kappavad hobused ja pastelised haljakleidid. Selline on Tallinn Dolls'i disaineri Karolin Kuusiku nägemus käesoleva suve moest. Vana Tallinna likööör andis mõjutusi Tallinna siluetiga kroonidele ja retromustritele. Nokia nutitelefonid inspireerisid peakatetena kasutama viirpapagoisid. Ja magusad koogikesed muutsid õrn paitavad tütarlapselikud kleidid tõeliseks maiuspalaks romantikat nautivale piigale. Selline kõige uudsem suund on kõige viimane osa, mis on pühendatud siis sünnipäeva teemale, sünnipäeva tortidele, aga samas on hästi minimalistlik ja selline puhta joonega. Kõige suurem kingitus on see, et lõpuks ometi see show jõuab kätte ja need asjad jõuavad lavale, sest et ma olen sellega tegelenud viimased 4-5 kuud. Omapoolse kummarduse tegid brändile ka lauljannad Ines ja Piret Järvis, kes vaid valitud kordadel modellidena catwalkil kõnivad. Mis te neile veel soovite sünnipäevaks? Et nad ikka jätkaks sama nunnude ja ilusate viiete tegemist. Et nad jätkuvalt oleksid sellised mängulised ja rõõmsameelsed ja positiivsed, et see kõik väljendub nende riietes ja kollektsioonides. Kumusse kogunenud moekurmaanid jäid nähtuga ülimalt rahule, mõnel isegi juba ostutehing planeeritud. See oli kindlasti üks kollektsioon, mille ma hangin endale absoluutselt. Hobused kappamas valgel siidil unelm. Loomingusse oli pandud juurde nagu nii öelda värve ja sellist õhulisust, et see väga meeldis. Mis mulle eriti meeldis, et pikad kleidid. Ilus on, et kleidid on tagasi. Oleme valmis võitlema ja mässama ja võibolla ka tutvustama ennast väljast pole Eestit. Jääme põnevusega ootama Tallinna nukkude uusi moetippude vallutusi.